Hello everyone, welcome to eKuhipath. আমি আপোনালোকৰ বাবে লৈ আহিছো এটা লাষ্ট মিনিট ক্লাছ ফৰ এছেজ সো আমি জানো যে আৰু বেছি সময় নাই এক্সামলৈ সো আমি এটা ক্লাছ লৈ আহিছো য'ত আমি ডিসকাস কৰিম মোস্ট এক্সপেক্টেড এছেজ ফৰ দিস ইয়াৰ ঠিক আছে আমি ইম্পৰ্টেন্ট টপিকস কেটামান চাম যোনটো ৰিলেটেড এছেজ এবাৰ আহাৰ সম্ভাৱনা আছে যোনখিনি ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যায় আমাৰ আমি জানাটো আমি ৰিভাইজ কৰি যোৱাটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যায় যোনকেটা টপিক হেকেটা টপিক মই মেইনলি লৈ আহিছো আৰু বেছি দীঘল নকৰো কজাই নো যে আপোনালোক নিজে ৰিভিজন কৰি আছে আৰু বেছি সময় যেহেতুকে নাই সো আমি ক্লাছটো শৰ্ট ৰাখিম আৰু আমি ইম্পৰ্টেন্ট টপিকস যোনখিনি আমি চাই যাব লাগে এবাৰ ৰিভিজন কৰি যাব লাগে তো তেনেকুৱা কেটামান টপিক লৈ পেলাই আমি এছে ক্লাছটো আজি কৰিছো যাতে আপোনালোকৰ এক্সামটোৰ কাৰণে হেল্প হয় ঠিক আছে সো লেটস কন্টিনিউ দ্য ক্লাছ we will cover the most important most expected essays for this coming examination ঠিক আছে সো আমি ইম্পৰ্টেন্ট টপিক বুলি যেহেতুকে কৈছোৱে সো আমি কেটামান টপিক এনেকুৱা আছে যে হেখিনি বস্তু আমি ৰিভিজন কৰি যাবই লাগিব হেখিনি বস্তু আমি ভালকে চাই যাবই লাগিব কাৰণ হেতু ৰিলেটেড কোবাত নহয় কোবাত মানে এছে বুলি নহয় এনি পেপাৰছত মানে আহি যাব পাৰে ঠিক আছে সো হেখিনি ইম্পৰ্টেন্ট টপিকস আমি চাব লাগিব সো হেখিনি বস্তু আমি আজি ৰিভিজন কৰিব গৈ আছো দ্য ফাৰ্স্ট টপিকটো হৈছে women empowerment in India from slogans to reality women empowerment ৰ বিষয়ে আমি দেখি থাকো প্ৰতিটো পেপাৰতে আমি পেপাৰৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যায় ইটস এ ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট টপিক যোনটো আমি জানিব লাগে ভালকে ডিটেইলছত আৰু হেখিনি বস্তু এবাৰ ৰিভিজন কৰি যাব লাগে এক্সামৰ আগত ঠিক আছে সো যদি women empowerment related essays আমাৰ আহে এবাৰ এক্সামত আমি কেনেকৈ এপ্ৰোচ কৰিম কিছুমান ইম্পৰ্টেন্ট পইণ্টস আমি চাই লওঁ সমুকে ঠিক আছে আৰু পিডিএফ টো মই দি দিম তলত অ্যাটাচ থাকিব সো আপোনালোকক ইমান লেংদি নকৰো যাতে আপোনালোকে নিজে পঢ়ি ধুনীয়াকৈ ৰিভিজন কৰি ল'ব পাৰে কাৰণ ইয়াত বুজাবলৈ ইমান বেছি একো নাই সো আপোনালোকক পিডিএফ টো দি দিয়া যাব যদি আপোনালোকে বিচাৰে পিডিএফ টোৰ পৰা ধুনীয়াকৈ ৰিভিজন কৰিব পাৰিব ঠিক আছে মই সমুকে অলপ চাই দিছো বস্তুখিনি যাতে আপোনালোকৰ হেল্প হয় ইন্ট্ৰোডাকচনত আমি ধৰি লওক লিখিলো কন্ট্ৰাস্টৰে আমি বিগিন কৰিলো যেনেকৈ women hold up half the sky Mao Zedong কৈছিলে yet their empowerment has only been confined to slogans মানে slogans ওতে তেওঁলোকৰ এম্পাৱাৰমেন্টৰ কথা কৈ থকা যায় ৰিয়েলিটিত একো স্টেপস তেনেকে লোৱা নহয় যোনটো যিমান ইম্পৰ্টেন্ট হয় মানে স্টেপস লোৱাটো হেখিনি কৰা নহয় এম্পাৱাৰমেন্টৰ ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াও দেখো বহুত কৰিব লগা আছে ৰাইট সো সেই বস্তুতে কৈছে আৰু কৈছে ইণ্ডিয়া has made significant strides legal rights political representation education workforce participation তেনেকে বহুতখিনি স্টেপস লোৱা গৈছে বাট গ্যাপস এতিয়াও আছে সো তেনেকে আমি ইন্ট্ৰোডাকচন টু স্টাৰ্ট কৰিম দেন thesis women empowerment in India is a journey still in progress where policy intent and ground realities must align so it is still progress ot ase women empowerment India aro policy ground realities align hobo lagibo align hoi pele jetia work koribo tetia he amar real sense of women empowerment ahibo boli ami kobo pari ঠিক আছে সো বডিত আমি কি লিখিম ডাইমেনশনস এবিলাক বস্তু আমি ধুনিয়াকে ডিটেইলছত এছে ক্লাসেছত চাইছিলো আপোনালোকৰ মনত আছে সাগে সো আমি আজি একদম ব্রিফলি চাই আছো সো সাউন্ডছ নহক কি বুলি আমি বডিত কি ইনক্লুড কৰিব পাৰো হিস্টোৰিকেল এণ্ড কালচাৰেল ডাইমেনশনস আমি ইনক্লুড কৰিব পাৰো হিস্টোৰিকেল এণ্ড কালচাৰেল ডাইমেনশন বুলি কলে আমি এনশিয়েন্ট ইণ্ডিয়াৰ এক্সাম্পলস ইউজ কৰিম যেনেকৈ গাৰ্গী মেত্ৰী ৰাণী লক্ষ্মী বাই হোলকাৰ সো হিবুৰ এক্সাম্পলস দি আমি ধুনিয়াকে লিখিম then patriarchal structures or kotha mention korim child marriage parda system empowerment keneke curtail korisil heburor karone kiman women empowerment iman hamper korisil right women rights teolokor voice nasile eko teolok dobi asile society khona patriarchal society khona so he bostu bilak ami dhuniyake mention korim asama context or ami likhim koisilu khoday ami asama context or in India context or then international mane overall mane world context or ami teneke bostu bilak organize kori jodi likhu tete hale amar overall he knowledge to mane express hoy right so ami Assam context to bahut important hoy jay sob answers ote so Assam context or ami likhim Kanaglata Burua kotha ami mention koriboi lagibo freedom fighter Indra Miri represent women's active participation in society education is facilitated right so hebu bostu ami dhuniyake mention korim tar pisot ami constitutional and legal framework ami mention korim jeneke articles or kotha ami likhim article 14 15 16 39d 42 then key legislation dowry prohibition act or kotha ami mention korim domestic violence act sexual harassment of women at workplace act
ৰাইট সেইবোৰ বস্তু আমি মেনশ্যন কৰিম আৰু এইটো কিছুমান ডাটাজ এণ্ড ফেক্টছ মেনশ্যন কৰাটো ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ যায় অভাৰলোড নকৰিব বাট মানে ইম্পৰ্টেণ্ট ডাটাজবিলাক মানে সদায় মেনশ্যন কৰিব চেষ্টা কৰিব মনত ৰাখিব চেষ্টা কৰিব চ' এইখিনি বস্তু আপোনালোকৰ অকণ ৰিভিজন হৈ যাব 33% ৰিজাৰ্ভেশ্যন ফৰ উইমেন ইন লোকেল বডিজ মেজৰ ষ্টেপ ফৰ পলিটিকেল এম্পাৱাৰমেণ্ট ঠিক আছে 33% ৰিজাৰ্ভেশ্যন আছে ন চ' ইটছ এ মেজৰ ষ্টেপ হয় ন পলিটিকেল এম্পাৱাৰমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত আৰু ৰিচেণ্ট মাইলষ্টন আমি যদি চাওঁ উইমেন ৰিজাৰ্ভেশ্যন বিল 2023 যোনটো আহিছিল যে পাৰ্লিয়ামেণ্টত 33% ছিট আৰু ষ্টেট এছেম্বলিজত 33% ছিট ৰিজাৰ্ভ ফৰ উইমেন হুইচ ইজ এ বিগ মাইলষ্টন ফৰ আছ সেইটো বস্তু আমি মেনশ্যন কৰিম দেন পলিচি এণ্ড গভৰ্ণমেণ্ট ইনিচিয়েটিভটো মেনশ্যন কৰিবই লাগিব যেনেকৈ আমি উইমেন এম্পাৱাৰমেণ্ট উইমেন ৰিলেটেড যদি কুৱেশ্যনছ আহে আমাৰ এছেজত তেতিয়া আমি বেটি বচাও বেটি পঢ়াও মেনশ্যন কৰিম ডিক্লাইনিং ছেক্স ৰেচিঅ' প্ৰমোটিং এডুকেশ্যন কেনেকৈ পেলাই হেল্প হৈছে ৰাইট কেনেকৈ ডেভেলপমেণ্ট হৈছে উইমেনৰ বিকজ অফ দিছ স্কিমছ দেন উজ্জ্বলা যোজনা যোনটো ফ্ৰী LPG কানেকশ্যন এণ্ড হেল্থ এণ্ড ডিগনিটিৰ ওপৰত ফ'কাছ কৰে দেন মেটাৰ্নিটি বেনিফিট এমেণ্ডমেণ্ট এক্ট 2017 the 26 week maternity leave দিয়ে then self help groups in Assam self help groups কথা মেনশ্যন কৰিম যেনেকৈ মহিলা কনকলতা মহিলা সবলীকৰণ যোজনা মাইক্ৰ ফাইনেন্স এণ্ড এণ্টাৰপ্ৰিনাৰশ্বিপৰ ওপৰত ফ'কাছ কৰে চ' সেইবোৰ বস্তু আমি মেনশ্যন কৰিম দেন অৰুণোদয় স্কিম আছাম এজ ডাইৰেক্ট কেছ ট্ৰান্সফাৰ বেনিফিচিয়াৰিজ অৰুণোদয় স্কিমটোৰ কথা মেনশ্যন কৰিব লাগিব সেইটো বহুত এটা ইম্পৰ্টেণ্ট স্কিম হয় আমাৰ অসমৰ ৰাইট ডাইৰেক্ট বেনিফিট ট্ৰান্সফাৰ হয় যোনটো উইমেন এম্পাৱাৰমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত বহুত হেল্প কৰে সেইটো ইনিচিয়েটিভছে বহুত হেল্প কৰিছে দেন ছ'চিঅ' ইকনমিক ডাইমেনশ্যনছৰ পৰা আমি লিখিম এডুকেশ্যনৰ কথা কিছুমান ডাটাজ আমি ইউজ কৰিম যেনেকৈ ফিমেল লিটাৰেচি ইম্প্ৰুভ হৈছে 70.3% একৰ্ডিং টু নেশ্যনেল ফেমিলি হেল্থ ছাৰ্ভে 5 বা জেণ্ডাৰ গেপ এতিয়াও আছে ৱৰ্ক ফ'ৰ্চৰ কথা আমি মেনশ্যন কৰিম ফিমেল লেবাৰ ফ'ৰ্চ পাৰ্টিচিপেশ্যন ৰেট 37% বাট rising but still below global average global average or still below আছে যদিও rise কৰি আছে labor force participation to women আৰু literacy improve হৈছে বুলি কৈছে but gap to এতিয়াও আছে so সেই বস্তুখিনি আমি ধুনীয়াকৈ মেনশ্যন কৰিম then health related আমি maternal mortality rate যোনটো 197 per 1 lakh সেইটো মেনশ্যন কৰিম পলিটিক্সত আমি চাওঁ only 78 women MPs 17% in 17th Lok Sabha despite 50% population দেখিছেনে কিমান কম চ' সেই বস্তুবিলাক আমি ধুনীয়াকৈ মেনশ্যন কৰিম দেন চেলেঞ্জেছ এণ্ড গ্ৰাউণ্ড ৰিয়েলিটিজ বুলি ক'লে আমি পেট্ৰিয়াৰ্কি এণ্ড কালচাৰেল ষ্টিৰিঅ'টাইপছৰ কথা ক'ম পেট্ৰিয়াৰ্কি আৰু ষ্টিৰিঅ'টাইপছৰ কাৰণে কিমান এটা বিগ চেলেঞ্জেছ হয় দেন ভায়লেঞ্চ আমি এইটো একৰ্ডিং টু নেশ্যনেল ক্ৰাইম ৰেকৰ্ড ব্যুৰ' আমি এইটো গম পাইছোঁ যে এৰাউণ্ড 4.5 লাখ ক্ৰাইমছ এগেইনষ্ট উইমেন ভাবকচোন 4.5 লাখ ক্ৰাইম আমি ৰেকৰ্ড কৰা হয় পাৰ ইয়াৰ এগেইনষ্ট উইমেন according to National Crime Records Bureau. So সেই বস্তুখিনি আমি challengesত লিখিম digital gender gap আমি দেখো 33% rural women use the internet 57% men use কৰে but only 33% women use internet so digital gap to মানে বহুত বেছি আছে gender gap to so সেই বস্তুটো আমি লিখিম then workplace inequality আমি লিখিম 23% হয় inequality workplace inequality then Assam contextত আমি লিখিম trafficking witch hunting is a major issue আমি দেখিছো then child marriage still prevalent in rural belts সেই বস্তুখিনি আমি ধুনীয়াকৈ মেনশ্যন কৰিম বিৰুবালা ৰাভাই কেনেকৈ কি ইনিচিয়েটিভছ লৈছিল টু প্ৰিভেণ্ট দিছ ফৰ উইমেন এম্পাৱাৰমেণ্ট তেনেকুৱা এক্সাম্পলছ আমি ইউজ কৰিম চ' আমি তেনেকৈ পেলাই ৰিয়েল চেলেঞ্জেছৰ ক্ষেত্ৰত আমি ধুনীয়াকৈ লিখিম ঠিক আছে দেন গ্ল'বেল এণ্ড কণ্টেম্পৰেৰী পাৰ্চপেক্টিভতো আমি মেনশ্যন কৰিম SDGsখিনি মেনশ্যন কৰিব পাৰিলে বহুতেই ভাল হয় কানেক্ট কৰি পেলাই কোনটো ৰিলেটেড মানে বস্তুটো ৰিলেট কৰি পেলাই যোনটো টপিকৰ লগত মিলে যেনেকৈ জেণ্ডাৰ ইকুৱেলিটি এজ চেণ্ট্ৰেল টু ডেভেলপমেণ্ট ছাষ্টেইনেবল ডেভেলপমেণ্ট গ'ল 5 যোনটো কৈছিলে ইকুৱেলিটিৰ কথা সেই বস্তুটো আমি মেনশ্যন কৰিম দেন ৱৰ্ল্ড ইকনমিক ফৰাম গ্ল'বেল জেণ্ডাৰ গেপ ৰিপৰ্ট 2023 মতে ইণ্ডিয়াৰ ৰেংক আছিল 127 আউট অফ 146 সেই গ্ল'বেল এই ডাটাছখিনি আমি লিখিম ঠিক আছে এইখিনি আপোনালোকে চাই ল'ব PDFত গোটেইখিনি বস্তু ইমান ডিটেইলছত আমি এতিয়া ডিছকাছ নকৰোঁ ক্লাছটো নহ'লে বহুত বেছি আননেচেচাৰিলি দীঘল হৈ যাব এতিয়া লাষ্ট মুমেণ্টত আমি ইমান টাইম এটা বস্তুত দিব নোৱাৰোঁ ৰাইট আমিতো ওপৰাপৰিকৈ বস্তুখিনি চাব লাগিব ইটছ জাষ্ট ফৰ ৰিভিজন চ' মানে অলপ শ্বৰ্টে ৰাখিছোঁ দেই ৱে ফৰৱাৰ্ডত আমি তেনেকৈ লিখিম মুভ বিয়ণ্ড চিম্বলিক শ্লোগান টু
structural reform লাগিব অকল slogans symbolic way আমি মানে women empowerment লাগে বুলি আমি কৈ থাকিলে নহব আমি action লব লাগিব আমি reforms আনিব লাগিব আমি হাতে কামে সেই initiatives খিনি লব লাগিব right so সেই বস্তুখিনি আমি লিখিম then women empowerment economic empowerment কথা লিখিম আমি entrepreneurship বাহিব লাগে women entrepreneurship boost কৰিব লাগে encourage কৰিব লাগে equal pay হ'ব লাগে digital literacy বাহিব লাগে social empowerment যেনেকে education awareness child marriage শেষ হ'ব লাগে gender based violence শেষ হ'ব লাগে right then political empowerment আমি লিখিম timely implementation of women reservation bill হেখিনি timely implement হ'ব লাগে cultural empowerment media cinema literature হেবিলাকৰ related empowerment আমাক লাগে cultural field to then Assamor levelot আমি লিখিম leverage self-help groups tea garden women workers welfare education of girl children so হেবিলাক বস্তু আমি মেনশন কৰিম ঠিক আছে then conclusioner ক্ষেত্ৰত আমি এনেকে পেলাই লিখিব পাৰো যে women empowerment is not charity but justice India stands at a historic juncture policies are in place but implementation and mindset change are key so implementation is very important mindset change hoto bahut important hetu sobotse important thing hoy so policies khini okol ahile na hobo he implementation khini bhalke hobo lagibo mindset change manhor majot he change to ahibo lagibo he realization to ahibo lagibo right so from slogans to reality empowerment means ensuring that every woman can live with dignity equality and choice that is sub women dignity equality and choice so loy হেখিনি পায় হেখিনি ডিজার্ভ কৰে আৰু হেখিনি লৈ পেলাই আগবাঢ়ি যাব পাৰে লাইফত জিয়াই থাকিব পাৰে ধুনিয়াকে গৌৰৱত right so when women rise society prosper when women are empowered nations are truly free এনেকে আমি কোটেৰে এটা ধুনিয়াকে এনেকুৱা টাইপৰ এছে আমি ধুনিয়াকে কনক্লুড কৰি দিব পাৰিম ঠিক আছে সো আমি এটো টপিক চালো দেন আমি এতিয়া আহো নেক্সট ইম্পৰ্টেন্ট টপিক ঠিক আছে যোনটো আমি ৰিভাইজ কৰি যোৱাটো ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যায় last minute revision karne so youth and nation building exploration challenges and responsibilities so youth and nation building or khetrot amar ei topic to bahut important hoy jay thik ase je youth or role ki hoy keneke ami nation building or khetrot youth or participation he you know he kane he mane initiative to youth or mane he participation to ba hihotor he mane contribution to it's very important right so he bostutu ami important topic hoy one of the very important topic hetu ami sailo introduction ami keneke likhilu the youth of today are the leaders of tomorrow so tenekwa type ami eta quote re dhoirok start korilu Nelson Mandela etu kotha koisile ajir youth joni kalir goi leader hoboge right so youth are the very important assets of our country of the nation so youth ki hoy hetu ami define korim je individuals between 15 to 29 years according to UN definition is a youth ঠিক আছে forming 27% of India's population the largest youth cohort in the world India population of 27% youth hoy so largest cohort boli kose in the world that means India is one of the youngest population in the world so ami define korim nation building collective effort dorkar hoy to create a strong cohesive progressive nation so ami nation building or karne collective effort bahut dorkar hoy economic social political ethical to create a strong cohesive progressive nation hetu bostu ami define korim then ami context to buzam যে India stands at the cusp of becoming a developed nation by 2047 and youth will be decisive in shaping that journey so amar etu goal hoy right by 2047 we are becoming a developed nation and youth will be the main factor that will contribute to that right they will decide they will be the one who will decide they will be the one who will help in shaping that journey so youth are the torchbearers of progress but fulfilling this role requires overcoming deep challenges and embracing responsibilities so deep challenge or responsibilities logot etu ahe so hetu bostu ami teneke pla mention korim dhuniyake so ami dimensions kene saw philosophical and historical dimensions jodi ami saw ancient Indian text ami mention korim janeke pelai strength wisdom or kotha koisile je as guiding force both embodied by youth junblak wisdom strength tor kotha mention kora hoisile hekhini bostu ami youth hot ami dekha pau no both embodied by youth he bostu to ami mention korim ancient text or reference dipilai teneke ami mention koribo paru then Swami Vivekananda example ami diba paru teo koisil give me 100 energetic youth and I will transform India amag mug 100 jon
এনাৰ্জেটিক ইউথ দিয়ক শক্তিশালী ষ্ট্ৰং ইউথ দিয়ক মই গোটেই ইণ্ডিয়াখন গোটেই নেশ্যনখন চেঞ্জ কৰি দিম বুলি কৈছিলে চ' ডেটছ দ্য পাৱাৰ অফ ইউথ ভাবক সেই শক্তিটো অকল আমি ইউথতে পাওঁ ৰাইট সেই এনাৰ্জিটো আৰু সেইটো এনাৰ্জিয়ে লাগে এখন মানে পৃথিৱীখন চেঞ্জ কৰিবলৈ এখন নেশ্যনক ডেভেলপ কৰিবলৈ দেন ফ্ৰীডম ষ্ট্ৰাগল আমি মেনশ্যন কৰিম য়ং ৰেভলিউচনাৰিজ লাইক ভগত সিং চন্দ্ৰশেখৰ আজাদ কনকলতা বৰুৱা symbolized courage and idealism. So, hini bostu ami teolokok mention korim. World parallels May 1968 student movement in France ami world reference dibo paro jeneke student movement hoisil France ot Arab Spring or kotha mention koribo paro then US civil right movement all were youth driven. So, youth or participation asil hiburot. So, hikini bostu ami dhuniyake mention koribo paro. Tar bisot ami youth as builders of modern India, economic drivers. So, আমি চাওঁ কোনটো ক্ষেত্ৰত youth are the builders of modern India. So, economic angle আমি চাওঁ India's startup ecosystem third largest globally led mostly by আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ যোনটো ecosystem startup ecosystem হয় that is also mostly led by youth that is the people who are below 35 years of age ঠিক আছে আৰু আমাৰ startup to third largest বুলি কৈছে globally আৰু youth led initiative in IT fintech AI transforming India into a digital powerhouse. So, black khetroto initiative, youth-led initiative hoy, IT hoy, fintech hoy, or digital powerhouse into AI transforming India into a digital powerhouse. Kheto khetroto youth har bahut mane contribution ase. Then Assamor related ami likhibo paro young entrepreneurs revitalizing tea industry, tourism, handloom he black khetrot ami dekhu keneke pelai rejuvenate hoy ase etia right with new ideas with new force. So, সেই বস্তুবিলাক আমি দেখিছোঁ কিমান ডেভেলপমেণ্ট হৈছে কিমান ক্ৰিয়েটিভিটি ইউজ হৈ আছে এতিয়া কিমান গ্ৰোথ হৈ আছে সেই বস্তুখিনি ইউথ ড্ৰিভেন হয় ন সেইখিনি চ' সেই বস্তুখিনি আমি তেনেকৈ মেনশ্যন কৰিম সেইটো এংগলত আমি লিখিম দেন দে আৰ দি এজেণ্ট অফ ছ'চিয়েল চেঞ্জ বুলি কৈছে যে কেম্পেইনছবিলাক যে হয় এগেইনষ্ট পেট্ৰিয়াৰ্কি কৰাপশ্যন কাষ্টিজিম তেওঁলোকে ভইচ উঠায় ন দে ৰেজ ভইচ এগেইনষ্ট ইট চ' সেই বস্তুখিনি আমি মেনশ্যন কৰিম দেন আছামৰ ক্ষেত্ৰত ইউথ লেড ড্ৰাইভছ টু প্ৰটেক্ট so মানে কাজিৰঙা ৰাইনজৰ ক্ষেত্ৰত যোনখিনি ড্ৰাইভছ হৈছিলে যোনখিনি প্ৰটেকশ্যনৰ কাৰণে ইউথ সকলে আগবাঢ়ি আহি পেলাই যোনখিনি ভইচ উঠাইছিল যোনখিনি ইনিচিয়েটিভ লৈছিলে ক্লিন ব্ৰহ্মপুত্ৰ ইনিচিয়েটিভ দেন প্ৰিজাৰ্ভ সত্ৰীয়া কালচাৰৰ প্ৰিজাৰ্ভেশ্যনৰ কাৰণে যোনখিনি ইনিচিয়েটিভ লোৱা গৈছে অসমৰ পৰা দে ৱেৰ অল ইউথ লেড ইউথ ড্ৰিভেন চ' সেই বস্তুখিনি আমি মেনশ্যন কৰিম দেন পলিটিকেল পাৰ্টিচিপেশ্যন আমি চাম ফাৰ্ষ্ট টাইম ভোটাৰ্ছ শেপিং ইলেকশ্যন The 1.8 crore new voters added. The নতুন voters 1.8 crore add হৈছে 2024 ভাবকচোন তাৰমানে কিমান youth আৰু আমাৰ মাজত আহিছে এতিয়া 18 years হৈছে যাৰ so সেইটো বস্তুত আমি গম পাম মোৰ political participation বাঢ়িছে student bodies like ASU কথা আমি জানোৱেই influence Assam Accord যোনটো বহুত influential role আছিলে Assam Accord খন সাইন কৰাত ৰাইট সেইখন ইমপ্লিমেন্ট কৰাত আমাৰ So, সেই বস্তুখিনি আমি ৰিফ্লেক্টিং ইউথ পলিটিকেল এজেন্সি তো কিমানখিনি কন্ট্ৰিবিউশ্যন আছে আছুৰু ৰাইট সেইটো ক্ষেত্ৰত আমি সেই বস্তুবিলাকো আমি মেনশ্যন কৰিম দেন ইউথ লিডাৰ্ছ ৰাইজিং ইন পলিটিক্স আমি দেখোঁ ফ্ৰম লোকেল পঞ্চায়ত টু পাৰ্লিয়ামেণ্ট আমি ইউথৰ পাৰ্টিচিপেশ্যন বহুত দেখোঁ আজিকালি যোনটো বস্তু আমি মেনশ্যন কৰিম দেন কালচাৰেল এম্বেচাডাৰ্ছ দেন ইণ্ডিয়ান ডায়েছপৰা ইউথ স্প্ৰেডিং য়োগা মানে য়োগা বলিউড বিহু গ্লোবেলি মানে সেই বস্তুটো আমাৰ দেখি থাকোঁ স্প্ৰেড হৈ আছে ৰাইট সেইবোৰ ইউথবিলাকে কৰি আছে চ' মানে আমাৰ ছফ্ট পাৱাৰটো আৰু বাঢ়ি আছে কালচাৰেল এম্বেচাডাৰ্ছবিলাক ডায়েছপৰাসকল যোনবিলাকে গ্লোবেলি মানে বাহিৰত গৈ পেলাই মানে স্প্ৰেড কৰিছে ৰাইট আৰু অসমৰ আৰ্টিষ্ট আৰু মিউজিচিয়ানে যোনে গ্লোবেল ৰেকগনিশ্যন পাইছে বাহিৰৰ পৰা বহুত ৰেকগনিশ্যনো পাইছে তেওঁলোকে ৱৰ্ল্ড ৱাইড সেই বস্তুখিনিও আমি মেনশ্যন কৰিম চেলেঞ্জেছখিনি অলপ চাই লওঁ to youth's role in nation building ot ki challenges ahe unemployment so India ami etia dekho unemployment is one of the big issue 17% according to ILO 2023 report global average ke bahut beshi ঠিক আছে সেই বস্তুটো আমি মেনশ্যন কৰিম দেন এডুকেটেড আনএমপ্লয়মেণ্ট পেৰাডক্স যোনটো এডুকেটেডটো হয় বাট এমপ্লয়মেণ্ট নাই ন এমপ্লয়েবিলিটি নহয় নাই চ' ইঞ্জিনিয়াৰ্ছ গ্ৰেজুৱেট উইদাউট জবছ সেইটো আমি দেখোঁ সেইটো মেনশ্যন কৰিম Then skill mismatch 75% of graduate deemed unemployable in IT services 75% bhabakson graduates hoyu pelai they are not employable then Assam or many migrate to metros due to lack of industries education alignment hetu bostu ami likhim important hoy
Then social distraction and radicalization. Distraction বহুত আছে যেনেকৈ social media to ভাল use আছে আমি জানো লগতে misuse বহুত হয় fake news this divisive ideologies সেইবিলাক বস্তু বহুত spread হয় fake news and rumors যোনটো কাৰণে বহুত problem হয় right distractions and সেইবিলাক issues আমি দেখো then history of extremist recruitment in northeast among unemployed alienated youth আমি দেখো যে extremist unemployed and alienated hole teolok ami dekho they have the tendency to become extremist right aru northeast ami he bostu to dekho he hetu karne ami dekhisu kiman influence hoy in wrong direction kiman youth ami joa dekho right aru hetu bostu unemployment or alienate hoy jay teolok no hetu karne teoloke hetu rasta bisari loy so hetu ami mention koribo lagibo etu eta important point hoy then mental health crisis or kotha ami likhim jeneke depression exam pressure suicides kebu bostu ami dekhu aro asamor youth kokole ami dekhu je teoloke face kore double burden mane unemployment plus cultural alienation hoi jay logote unemployment teoloke face kore double burden thik ase he bostu to ami mention korim then migration and brain drain or kotha likhim jeneke rural area pa urban area le jay village area pra bahirole jay janeke ohomor pra mane ami bahut dekhu no bahut talented people they go out to places like Delhi and Bangalore so he bostu to hoi thake brain drain so amar ohomor bahut kom manhu thake jay jun mane talented and sharp people bahut man kom thake jay because basically manhu migrate hoi gusi jay and it creates cultural and developmental imbalance eta create hoy right so he bostu to ami mention korim responsibilities of youth hetu okoman sailo self responsibilities thake society karne teolokor responsibilities thake self responsibility kole nijor skills bohabo lage discipline anibo lage focused hobo lage innovations or khetrot teoloke aru ideas anibo lage no aru work koribo lage hekhini bostu nijor por responsibilities hoy nijoke better kora social responsibility thake jeneke pelai corruption fight koribo lage casteism upor voice uthabo lage communalism gender equality hebilakor upor ami mane voice uthabo lage ami steps lobo lage right cultural responsibilities jeneke ami promote koribo lage amar culture to amar ohomia culture to amar india culture to logote ami global modernity to ami akwali lobo lage kintu ami nijor junkhini mane amar junkhini nijor mane junkhini amar beliefs hok amar culture hok amar সংস্কৃতি amar junkhini mane amar nijor dekhor amar junkhini bostu ami akwali loi thakibo lage ami junkhini lo proud feel koribo lage hekhini bostu glo ami khodai culture khini promote koribo lage ami save koribo lage thik ase then democratic responsibilities amar ase jeneke participate actively in election ami electionot participate koribo lage actively policy debate koribo lage constructive criticism ami government ok dibo lagibo no so we are the educated youth so ami jodi hetu nokoru len kune koribo so hekhini amar responsibility hoy ami vote dia to amar responsibility hoy active participation lagibo amar right so environmental responsibilities jeneke climate movement sustainable living jeneke ahomor eco friendly bihu celebration junto teneko ami example so hebur bostu amar responsibility hoy environmental khetroto so hebur ami mention korim then institutional policy support ami sailom je initiative ki lua goise আমি তাত মেনশন কৰিম স্কিল ইণ্ডিয়া মিশন PM কৌশল বিকাশ যোজনা স্টার্টআপ ইণ্ডিয়া অটল ইনোভেশন মিশন ন্যাশনাল ইউথ পলিসি ন্যাশনাল সার্ভিস স্কিম নেহৰু যুৱা কেন্দ্ৰ সংগঠন আসাম স্টার্টআপ পলিসি সেইখিনি বস্তু আমি মেনশন কৰিম ধুনিয়াকে চাই লব ধুনিয়াকে মই এটা শৰ্টতে কৈ দিছো ইমান এক্সপ্লেইন এতিয়া নকৰো ঠিক আছে দেন গ্লোবাল লেসন্স ফৰ ইণ্ডিয়া আমি যদি চাও জাপানৰ পৰা আমি inspiration lobo paro because they are youth driven rebuilding after world 2 through skill and discipline ami dekhu world war 2 pisot through skill and discipline how they rebuild themselves south korea kotha ami likhibo paro youth led revolution turned country into an IT hub so youth led tech revolution jonto hoje youth led asile so hetue teolokor country khon eta IT hub bonai diat help korile then China pa ami inspiration lobo paro je they harness youth workforce to become the world's factory ami janwe hetu kotha no je they are the world's factory boli tat kiman kom damot mane export hoi thake no dumping jonto hoi thake ami gom pau that hampers our own
products, right? So lesson or khetrot ami youth can make or break a nation depending on education, vision and opportunity, right? So youth can make it or break it. So it's very important that youth are properly well trained, well educated. They have the well vision and knowledge about everything in life, about the whole world, right? So he bostu khini ami mention korim. Ethical and philosophical angle ami use korim. The youth must blend passion with patience, innovation with integrity, freedom with responsibility. Then Gandhiji's talisman ami mention korim. The সব ইউথে কিবা এটা যদি কাম কৰে সেই কামটোৰ পৰা এজন উইক পাৰ্সনে কেনেকৈ ইম্প্যাক্ট কৰিব আৰু তেওঁক কেনেকৈ হেল্প হ'ব সেই বস্তুটো এংগলৰ পৰা চাই পেলাই সদায় ইভালুৱেট কৰি পেলাই নিজৰ কামখিনি কৰিব লাগে একৰ্ডিং টু গান্ধীজিজ টালিসমান, ৰাইট? সেইটো তেওঁ কৈছিল, সেই বস্তুটো আমি লিখিম। টেগৰছ ভিজন লিখিম, য'ত আমাৰ মাইণ্ডটো উইদাউট ফিয়াৰ থাকে, কোনো ভয় নাথাকে, সেইটো আমাক ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। নেশ্যন হুৱেৰ দ্য মাইণ্ড ইজ উইদাউট ফিয়াৰ ডিপেণ্ডছ অন এনলাইটেণ্ড ইউথ। So enlightened youth উপৰে ডিপেণ্ড কৰে যে এনেকুৱা এটা নেশ্যন বনোৱা য'ত এভৰিৱান কেন লিভ উইদাউট ফিয়াৰ, এভৰি মাইণ্ড ইজ উইদাউট ফিয়াৰ। চ' সেইটো বস্তু আমি ধুনীয়াকৈ মেনশ্যন কৰি দেন কনক্লুজনত আমি লিখিম ইণ্ডিয়াজ ডেম'গ্ৰাফিক ডিভিডেণ্ড এজ ইজ ইটছ গ্ৰেটেষ্ট ষ্ট্ৰেংথ। আমাৰ যোনটো ডিভিডেণ্ড ডেম'গ্ৰাফিক ডিভিডেণ্ড হয় সেইটো আমাৰ ষ্ট্ৰেংথ হয়, বাট ইফ ইট লেফ্টছ আনস্কিল্ড, আনএমপ্লয়ড এণ্ড ডিছইলিউশ্যনেড ইট কুড বিকাম এ ডেম'গ্ৰাফিক ডিজাষ্টাৰ। চ' আমাৰ ইউথ আছে, আমি য়াং নেশ্যন হয়, চ' দেট ইজ আৱাৰ ষ্ট্ৰেংথ। বাট যদি প্ৰপাৰলি স্কিল্ড নহয়, প্ৰপাৰলি এমপ্লয়ড নহয় আৰু প্ৰপাৰলি নলেজখিনি নাথাকে যিমানখিনি থাকিব লাগে টু মেক আৱাৰ নেশ্যন বেটাৰ, দেন ইট কুড বিকাম এ ডেম'গ্ৰাফিক ডিজাষ্টাৰ, ৰাইট? So সেই বস্তুটো আমি ধুনীয়াকৈ মেনশ্যন কৰিম। এণ্ড ইউথ আৰ নট জাষ্ট দ্য ফিউচাৰ, দে আৰ অলছ' দ্য প্ৰেজেণ্ট ইন'ভেটৰ্ছ, প্ৰটেক্টৰ্ছ অফ ডেম'ক্ৰেচি, কালচাৰেল কাষ্টেডিয়ানছ এণ্ড এনভাইৰমেণ্টেল ষ্টিৱাৰ্ডছ। ঠিক আছে, আমি এনেকৈ পেলাই ধুনীয়াকৈ কনক্লুজন লিখিব পাৰোঁ। আপোনালোকে PDF-টোত ভালকৈ চাই ল'ব, মই বস্তুটো জাষ্ট ইমান ডিটেইলছত মই নাই যোৱা আৰু আমি এনেকুৱা এটা কোট আমি দি পেলাই এণ্ড কৰিব পাৰোঁ, যেনেকৈ দ্য টৰ্চ অফ নেশ্যন বিল্ডিং ইজ হেণ্ডেড ফ্ৰম ওৱান জেনেৰেশ্যন টু দ্য নেক্সট। Today it burns brightly in the hands of Indian youth. ঠিক আছে, নেশ্যন বিল্ডিঙৰ যোনটো টৰ্চ ডেট ইজ হেণ্ডেড ফ্ৰম ওৱান জেনেৰেশ্যন টু দ্য নেক্সট, আৰু আজি এতিয়া ইণ্ডিয়াৰ ইউথখিনিৰ হাতত সেই টৰ্চটো ব্ৰাইটলি বাৰ্ণ কৰি আছে বুলি লিখিছে। চ' তেনেকুৱা ধুনীয়া টাইপ কোট এটাৰে আমি এণ্ড কৰিব পাৰোঁ এছেখন। নেক্সট আমি চিভিল ছাৰ্ভিচেছ ইন আছাম, আ ষ্টিল ফ্ৰেম অৰ আ ফ্লেক্সিবল কেটালিষ্ট ফৰ চেঞ্জ। এই টপিকটো আমি অলপ চাই লওঁ, ঠিক আছে? চ' এনেকুৱা টাইপৰ টপিক যদি আহে আমি কেনেকৈ ইণ্ট্ৰডাকশ্যন দিম। চিভিল ছাৰ্ভিচেছ অফেন ডিছক্ৰাইবড বাই চৰ্দাৰ বল্লভভাই পেটেল এজ এ ষ্টিল ফ্ৰেম অফ ইণ্ডিয়া বুলি তেওঁ কৈছিলে, যে গভৰ্নেন্সৰ বেকবোন বুলি কৈছিলে তেওঁ, ঠিক আছে? আৰু আমি দেখিছোঁ দে অভাৰ দ্য ইয়াৰ্ছ আমি দেখিছোঁ দে হেভ বিন চেলিব্ৰেটেড বাট অলছ' ক্ৰিটিচাইজড। চেলিব্ৰেটো কৰা গৈছে ফৰ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ ষ্টেবিলিটি আৰু ক্ৰিটিচাইজো কৰা যায় ফৰ ৰিজিডিটি, ঠিক আছে? আৰু কোৰ ডিবেট এটা হয় যে শুড চিভিল ছাৰ্ভিচেছ ৰিমেইন এ ৰিজিড ষ্টিল ফ্ৰেম এনশ্যৰিং কণ্টিনিউটি অৰ ইভল্ভ ইনটু আ ফ্লেক্সিবল এডেপ্টিভ কেটালিষ্ট ফৰ ছ'চিয়েল এণ্ড পলিটিকেল চেঞ্জ। চ' চিভিল ছাৰ্ভিচেছ ৰিজিড থাকিব লাগে নে ইট শুড বি মোৰ ফ্লেক্সিবল, সেইটো এটা ইম্পৰ্টেণ্ট ডিবেট হয়, ঠিক আছে? চ' দ্য লেগেচি অফ চিভিল ছাৰ্ভিচেছ এজ দ্য ষ্টিল ফ্ৰেম। চ' আমি হিষ্টৰিকেল ৰোল চাওঁ, পষ্ট ইণ্ডিপেণ্ডেঞ্চৰ কথা আমি লিখিব পাৰোঁ। কণ্টিনিউটি ইন গভৰ্নেন্স ডিউৰিং পাৰ্টিশ্যন, পলিটিকেল ইনষ্টেবিলিটি, ৱাৰ এণ্ড ইমাৰ্জেঞ্চি। চ' সেইটো টাইমত পষ্ট ইণ্ডিপেণ্ডেঞ্চৰ টাইমত কণ্টিনিউটি এটা এনশ্যোৰ কৰিছিল গভৰ্নেন্সত। পাৰ্টিশ্যন যেতিয়া হৈছিলে, ইনষ্টেবিলিটি, ৱাৰ, ইমাৰ্জেঞ্চি চিটুৱেশ্যনছবিলাকত আমি দেখিছিলোঁ সেইটো এটা বহুত হিউজ ৰোল আছিলে, কণ্টিনিউটি এটা ৰাখিছিলে গভৰ্নেন্সত। দেন প্ৰিভেণ্টেড কলাপছ অফ এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ মেচিনাৰী ইন এ ডাইভাৰ্ছ নিউলি ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট নেশ্যন। চ' এডমিনিষ্ট্ৰেটিভ মেচিনাৰীটো যাতে কলাপছ হৈ নাযায়, এটা নিউলি ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট নেশ্যন এখন হৈছিল ন, এখন ডাইভাৰ্ছ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট নেশ্যন, যাতে কলাপছ নহয়, সেই কলাপছটো হোৱাৰ পৰা এটা মানে প্ৰিভেণ্ট কৰিছিল বুলি কৈছে, ঠিক আছে? চ' সেইটো আমি হিষ্ট্ৰীৰ ৰোলত আমি এইটো লিখিম প্ৰি ইণ্ডিপেণ্ডেঞ্চৰ টাইমত, বা সেই আপোনাৰ যোনটো ইনষ্টেবিলিটি টাইম আছিলে সেইটো টাইমত কেনেকৈ পেলাই এটা ষ্টেবিলিটি আছিলে বা কণ্টিনিউটি এটা ফৰ্ম কৰিছিলে। চ' সেইটো এটা বিগ ৰোল হয়, পজিটিভ ৰোল, সেইটো বস্তু লিখিম। ফিচাৰ্ছ অফ এ ষ্টিল ফ্ৰেম, পাৰ্মানেণ্ট এণ্ড নিউট্ৰেলিটি অফ বিউৰ'ক্ৰেচি, পাৰ্মানেণ্ট হয়, নিউট্ৰেল হয়। আপহোল্ডিং ৰুল অফ ল ইৰেছপেক্টিভ অফ পলিটিকেল চেঞ্জেছ, ৰুল অফ ল আপহোল্ড কৰে। ইনষ্টিটিউশ্যনেল মেমৰি এণ্ড কণ্টিনিউটি এক্ৰছ গভৰ্ণমেণ্ট, সেইটো মেনশ্যন কৰিম। মেৰিটছ অফ ৰিজিডিটি,
ৰিজিডিটিৰ মেৰিটছ আছে যেনেকৈ ষ্টেবিলিটি প্ৰভাইড কৰে ক্ৰাইচিছৰ টাইমত shield governance from political populism ensures uniformity of policies across states sub policies or major eta uniformity thake the steel frame has been vital for India's survival as a nation state thik ase limitation o ase jeneke bureaucratic rigidity ami dekho bahut slow decision hoy clearance or khetrot ami dekho mane sob kam mane bahut slow hoy right delay hoy thake so startups or by industries or khetrot jete clearance hobo lage jate hetu eta bahut demotivating hoy jay jete mane delay hoy thake right for the youth it is very demotivating jete eta bhal kam start kobo goleo jete mane you know piswai bahut harassment type hoy jay no hetu eta mane bahut demotivating hoy jay hetu kam to start kora red tapeism ami sob khetrote dekho decision making ot bahut slow he bostu khini eta problem colonial hangover eta ase junto hierarchy junto etia ami dekho rule bound power centric structure ami junto dekho disconnect with citizen formality empathy nai alienation of common people janake ami dekho bureaucratic delay ami dekhi pao urgent situation janake flood relief or flood related time to ami dekhi pao people bahut complain kore je mane samoy mote mane ami hekhini help ami na pao status quo mindset janake inertia to reform and innovation comfort with procedures rather than outcome hetu ami likhim politicization of services transfer favoritism reduce dependence independence rigid steel can turn into rust if it resists change ঠিক আছে rigid steel rust লাগি যাব পাৰে যদি চেঞ্জ একদম ৰেজিষ্টেই নকৰে সো চেঞ্জও বহুত দৰকাৰ হয় rigidity alone cannot mane changes kini dorkar hoy besi rigid hoy thakilo mane it can hamper right civil services as a flexible catalyst for change buli dise tate ami policy innovations bureaucrats as reformers ami dekhi paisu janeke IS officer Armstrong pami kotha ami likhibo paro he built people's road in Manipur with public contribution then mission Basundhara kotha ami mention koribo paro bureaucratic innovation in land governance right land governance or khetrot bureaucratic junto innovations ami dekhicilo in mission Basundhara kotha koiso he bostu hekhini ami examples ami likhibo paro junkhini reformers hisabe bana bureaucrats kokole kam korisile junkhini mane overall development of the people or karne ami dekhisu technology adoption janeke digital India gem trinity e-governance junkhini bureaucrats led korise hekhini ami jano social reform agents then civil service drive education women empowerment sanitation environmental conservation Swachh Bharat mission aspirational district program here social reform tenekwa type bahut reforms ami dekhisu right disaster management or khetrot ami dekho for frontline responder in flood pandemic earthquake ami dekhisu then they are the bridge between policy and people we know that right so flexibility allows civil services to become a vehicle of transformation so mane flexibility thakilehe ami it can become a vehicle of transformation the transformation and growth and development of people ahibo paribo so rigidity thakato is not good we need flexibility we need more and more development and growth so global and comparative perspective of ami Singapore or example dibo paro Nordic countries or example China India balance ami ekhini bostu mention korim sailobo okoman details ot civil service in the Indian context ami achievement and failures okoman sailom achievement ami kobo paro maintaining unity in diversity handling crisis janeke covid-19 vaccination drive election census driving reforms in education health digital governance or khetrot then failures or khetrot ami kobo paro often elitist and disconnected from grassroots opa disconnect common people or pra asol amar mati manukhini pa disconnected hoy then elitist buli koise ar persistent corruption and nepotism kotha ami khuniye thako recently ami khunisilu right then lack of accountability and performance measurement ami accountability na thaka dekha pau but resistance to reforms like lateral entry ঠিক আছে way forward a balance between steel and flexibility eta balance amang dorkar hoy so ethical governance is very important retain neutrality honesty and accountability lage bahut important hoy and performance orientation shift process based evaluation or result ba outcome based evaluation hobo lage mane kiman result paiso kiman outcome ulaise
সেই বস্তুটো বেসড মানে ইভালুয়েশন হ'ব লাগে পারফরম্যান্স বেসড হ'ব লাগে হেতু কৈছে দেন ক্যাপাসিটি বিল্ডিং হ'ব লাগে ট্রেনিং হ'ব লাগে ইন টেকনোলজি ল গ্লোবাল ট্রেন্ডৰ ক্ষেত্ৰত লেটাৰেল এন্ট্ৰি হ'ব লাগে স্পেশালাইজেশন যাতে ইনফিউজন অফ ডোমেইন এক্সপার্ট ফৰ ফ্লেক্সিবিলিটি এক্সপার্টস বিলাকক সকলক যাতে আমি লেটাৰেল এন্ট্ৰি দিও যাতে আমি মোর এন্ড মোর সলিউশনস এন্ড মোর ইন ডেপথ knowledge আমি পাব পাৰো in depth solution আমি পাব পাৰো for different kind of issues হেতু কাৰণে lateral entry and specialization is very important a citizen centric approach দৰকাৰ empathy responsiveness participatory governance এই connection to মানুহৰ লগত মানুহক বুজাটো মানুহৰ problem solving হে empathy to হেতু important decentralization empower local administration for adaptive solution ঠিক আছে decentralization দৰকাৰ Civil services lens for aspirant. A civil service must act as both still framework doreu teo kam koribo lagibo je constitution khon uphold koribo lagibo integrity thakibo lagibo neutrality lagibo but at the same time it should have flexible catalyst that adapt policies to ground realities innovate reform anibo lagibo innovation anibo lagibo adapt koribo lagibo policies bilak ground realities or logot blindly adapt korile no hobo right তেতিয়াহে প্ৰপাৰ ৱেট ইমপ্লিমেন্টেশন হ'ব আৰু মানুহৰ বেটাৰমেন্টৰ কাৰণে আমি ভাবিব পাৰিম এক্সাম্পল এ ডিস্ট্ৰিক্ট কালেক্টৰ ইন আসাম ডিউৰিং ফ্লাড মাষ্ট এনফোর্স ল while also mobilizing NGO citizen and tax solutioner ঠিক আছে আমি এটা কনক্লুজন তো কমন চাই লওঁ কোট আমি ইউজ কৰিম যেনেকৈ সিভিল সার্ভেন্টস মাষ্ট বি সার্ভেন্ট অফ দ্য পিপল নট রুলার ওভার দেম ঠিক আছে দে আর সার্ভেন্ট হয় ন দে আর সার্ভেন্ট অফ দ্য পিপল দে শুড সার্ভ দ্য পিপল দে আর নট রুলার্স দে শুডন্ট বি টাইরেন্টস Sardar Vallabhbhai Patel etu quote koisile etu ami likhim then civil services cannot remain merely a rigid steel frame they must evolve into a living framework strong enough to provide stability yet flexible enough to adapt to change final stand ami ekhini bostu likhim future of Indian democracy lies in civil services that balances continuity with innovation ensuring governance is both resilient and responsive thik ase so next artificial intelligence a tool for humanity or a threat for humanity artificial intelligence topic to bahut beshi important hoi jay because ami janu etu khoday topic ot mane news ote thake it's a very important topic juntu ami ekhini topic e loise junkhini bostu ami janu je they are always important juntu topic ahar bahut beshi sambhavona thake aru hetu essay boli nohoy amar belek question to directly or indirectly ami dekhu ebo topic or related aha aru junbur ami e knowledge khinire ami bahut answers ami tackle koribo paru right so hetu amar main agenda hoy main goal hoy e series to a class to jate ami he bostu khini important points khini ami important datas khini important jun khini ami revision karone dorkar hoy jate ami aru ebar sai lo he bostu khini amar help hoy AI kotha ami eneke introduction ot likhim moi iman beshi dikhol hoi gole class to digdar hobo so moi iman details ot moi gute khini pohi ni diu apnaloke dhuniya ke pdf ot sai lobo ha AI define কৰিছো ধৰি লওক ইন্ট্ৰোডাকশনত ফাৰ্স্টত ভালকে most revolutionary innovation বুলি কৈছে 21st century ধুনিয়াকে ডিফাইন কৰি দিছে what is AI ঠিক আছে okay move forward it stands at a double edged sword বুলি কৈছে double edged sword বুলি কৈছে ঠিক আছে সো এটো ভালো হয় বেয়াও হয় মানে দুইটাই আছে আমি দেখি পাও স্টিফেন হকিন্স এটো কথা কৈছিল artificial intelligence is likely to be either the best or the worst thing to happen to humanity হয়তো বহুত ভাল হ'ব নহয়তো বহুত বেয়াও হ'ব পাৰে artificial intelligence ৰ কাৰণে ঠিক আছে আমি মুভি বিলাকতো দেখি থাকো ন যে they take over the world or something they can suppress humans so who knows in the future কি হয় so historical evolution of AI আমি কব পাৰো phases ot ami sam 50s or 70s ole keneke hoisile Dartmouth conference ot first ot he idea to ahisile boli likhe 1956 ot programs like Eliza a early chatbot start korisile however lack of computational power led to the AI winters ঠিক আছে আমি এটো বস্তু 1950s 70s ot ami first দেখিছিলো then 1980s 90s or কথা আমি লিখিম The expert systems were developed for one better whole expert systems developed whole for industries healthcare and banking Japan or fifth generation project assets that symbolized global interest through progress though progress remained limited iman progress no hol jodio it symbolized global interest then 2000 or kotha mi likhim internet and big data unlocked new potential
search engine, e-commerce recommendation, speech recognition, হেবিলাক আহিলে 2010ত আমি deep learning, neural network pushed AI into mainstream applications যেনেকৈ Siri, Alexa, Google Translate হেবোৰ আমি দেখা পালোঁ 2010ত then 2020ত আমি দেখিছোঁ chat GPT, DALL-E, generative AI in governance সব ক্ষেত্ৰতে আমি এতিয়া AI use দেখি আছোঁ defense, education, healthcare সবতে right so AI system that may equal or surpass human intelligence বুলি কৈছে this trajectory highlights both human ingenuity and the uncertain path ahead ঠিক আছে so opportunities আমি যদি কম healthcare revolution আমি healthcare ক্ষেত্ৰত আমি দেখিছোঁ যেনেকৈ healthcare delivery ক্ষেত্ৰত বহুত মানে transformation আনিছে algorithm can detect cancerous tumor in radiology scan with accuracy surpassing human doctors আমি দেখো কেনেকৈ পেলাই radiology through দি আমি গম পাব পাৰো detect কৰিব পাৰো covid-19 ৰ টাইমতো দেখিছো AI helped কৰিছিলে infection track কৰাত then vaccine design কৰাত আৰু oxygen demand to predict কৰাত robotic surgery ক্ষেত্ৰত আমি জানো কিমান precisionত কৰা হয় ন কিমান minimize কৰে human error বিলাক risk বোৰ আমি দেখো no these are almost perfect so case studies আমি দেখো Apollo Hospital in India use AI for predicting heart disease risk helping preventive care আমি দেখিছো healthcare ক্ষেত্ৰত বহুত বেছি tremendously help হৈছে because of AI then agriculture and food security ক্ষেত্ৰত আমাৰ কান্ট্ৰিখনত য'ত 50% of people depend on agriculture right so AI driven tools can be life changing AI driven tools বহুত life changing হৈ যায় যেনেকৈ precision farming হয় AI drone use কৰে for irrigation and soil monitoring কৰিবৰ কাৰণে আৰু AI based যোনটো market platform এটা থাকে যোনটো connect কৰে farmersক directly buyersৰ লগত so সেই বস্তুতে বহুত help কৰে like তেওঁলোকৰ মানে farmersক exploit হোৱাৰ পৰা বচায় case studies আমি include কৰিম নীতি আয়োগ and Microsoft pilot project যোনটো অন্ধ্ৰ প্ৰদেশত হৈছিলে যোনটোৱে মানে crop yield 30% বঢ়াই দিছিলে through AI advisories খিনি follow কৰি পেলাই যেতিয়া কৰিছিলে crop production 30% more yield হৈছিলে so in Assam startups are using AI to check tea leaf quality and forecast demand আমি দেখো অসমতো আমি দেখো যেনেকৈ startups বিলাকে AI use কৰি আছে tea leafৰ মানে আমাৰ চাহপাতৰ কোৱালিটিটো চেক কৰিবৰ কাৰণে আৰু ডিমান্ড forecast ডিমান্ড খিনি জানিবৰ কাৰণে ঠিক আছে এডুকেশ্যন এণ্ড লাৰ্ণিঙৰ ক্ষেত্ৰত আমি চাওঁ এডুকেশ্যন লাৰ্ণিঙৰ ক্ষেত্ৰতো AI বহুত হেল্প কৰিছে যেনেকৈ বাইজুছ এণ্ড খান একাডেমি যোনে AI মডেল ইউজ কৰে ষ্টুডেণ্টছৰ প্ৰগ্ৰেছ ট্ৰেক কৰিবলৈ AI ট্ৰেন্সলেটৰ ইউজ কৰে বেলেগ লেংগুৱেজ মানে লেংগুৱেজ বেৰিয়াৰটো আঁতৰাবৰ কাৰণে হেবোৰ আমি লিখিম NEP 2020 এ কৈছে এনভিজন কৰে যে AI is a core tool in skilling and higher education AI বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট ৰোল প্লে কৰিব বুলি কৈছে in higher education and skilling students ঠিক আছে গভৰ্নেন্সৰ ক্ষেত্ৰতো আমি দেখো যেনেকৈ পেলাই আমি chatbot on platform like Umang respond to citizen queries efficiently আমি দেখিছো in Assam AI flood prediction আমি দেখিছো helped reduce losses right flood prediction যোনটো কৰা যদি যায় কিমানখিনি মানুহক আমি বচাব পাৰো কিমান লছ হোৱাৰ পৰা আমি বচাব পাৰো ভালকে যদি হয় খিনি সো কিমান আৰু মানে you know আৰু মানে এটো আছে আপোনালোকৰ মানে আৰু more and more potential আছে for কিমানখিনি আমি ডেভেলপ কৰা বা বচুৱাৰ right this shows AI's potential in making governance proactive rather than reactive economy and employment ৰ ক্ষেত্ৰতো আমি দেখো বহুতখিনি contribution of AI will add $15.7 trillion to the global economy by 2030 ভাবকচোন $15.7 trillion add কৰিব বুলি কৈছে by to global economy for India Niti Aayog project is a $1 trillion contribution by projects a $1 trillion contribution by 2035 বুলি কৈছে AI boost productivity in fintech tourism logistics e-commerce সব ক্ষেত্ৰতে আমি দেখিছো AI কিমান বুষ্ট কৰিছে productivity right so startup boost to হৈছে হেটো AI based innovations জৰ পৰা job creation however job creation may lean more towards high skill areas like data science and AI engineering so environment and climate action or ক্ষেত্ৰতো আমি AI আমি দেখো predict কৰিব পাৰে cyclone flood
ইলেক্ট্ৰিচিটি অপটিমাইজ কৰিব পাৰে ভায়া স্মাৰ্ট গ্ৰিড এণ্ড এছিষ্ট ইন বায়'ডাইভাৰ্চিটি কনজাৰ্ভেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰতো এছিষ্ট কৰিব পাৰে ড্ৰোন যেনেকৈ AI পাৱাৰ্ড ড্ৰোনবিলাক মানে ওৱান হৰ্ণ ৰাইন'চৰাছখিনিক মনিটৰ কৰিবৰ কাৰণে কাজিৰঙাত আৰু ৰিস্ক যোনখিনি মানে প'চিঙৰ ৰিস্ক থাকে সেইখিনি বস্তু কমাইছে বহুত চ' আমি দেখোঁ বহুত স্ক'প আছে AI ফৰ গ্ৰ'থ এণ্ড ফৰ ছাষ্টেইনেবল ডেভেলপমেণ্ট যদি আমি ভালকৈ ইউজ কৰিব পাৰোঁ আমি দেখিলোঁ কিমানখিনি কণ্ট্ৰিবিউশ্যন এণ্ড পজিটিভ আছে তাৰ লগতে আমি নিগেটিভখিনিও অকণমান চাই লওঁ জব লছ এণ্ড ৰাইজিং ইনইকুৱেলিটিজৰ ক্ষেত্ৰতো আমি দেখোঁ মানে ইনইকুৱেলিটিজ বহুত আনে বিকজ নট এভৰি ওৱান কেন গেট এক্সেছ টু ইট ৰাইট আৰু আমি জব লছো দেখিছোঁ বহুত মানুহে নিজৰ জব হেৰুৱাইছে বিকজ অফ AI ইজ ৰিপ্লেচিং পিপল চ' এলগৰিডিম বায়াছ এণ্ড এথিকেল ডাইলেমা আমি দেখিছোঁ দেন প্ৰাইভেচি এণ্ড ছাৰ্ভেইলেঞ্চ ৰিস্ক আমি দেখিছোঁ বহুতখিনি ক্ষেত্ৰত আমি প্ৰাইভেচি এণ্ড ছাৰ্ভেইলেঞ্চৰ ক্ষেত্ৰত আমি দেখোঁ যেনেকৈ ইণ্ডিয়াছ পেগাচিছ স্পাইৱেৰ ৰেইজ কুৱেশ্যন এবাউট চিটিজেনছ প্ৰাইভেচি ৰাইট আমাৰ কিমান প্ৰাইভেচি আমাৰ আছে চ' সেইবোৰ বস্তু আমি প্ৰব্লেমত লিখিম থ্ৰেটছত দেন ছিকিউৰিটি এণ্ড অট'নমাছ ৱেপনছ AI driven lethal autonomous weapons may lower accountability in warfare. AI drones were reportedly used in Libya without human authorization. AI could also enable massive cyber attacks on financial and defense system. So hekini bostu ami likhim security and autonomous weapons or khetrot ki risk. Then social manipulation and misinformation or khetrot ami dekhu no deep fake and all fake speeches ami dekhu je fake videos and all banai pelai keneke pele manhok keneke thogai dibo pare no they can deceive people like that then existential risk jenke Elon Musk and Stephen Hawking warned of AI outpacing human control so amma eta time koise Stephen Hawking and Elon Musk that they can surpass human beings so amar hator pa ulai jabo pare mane they can be way more smarter than us they can evolve like crazy so hetu bostu ami it's a threat right so he bostu to ami mention korim India's context or ami akoman sam demographic dividend amar ase digital revolution amar strength stands at a crossroad bili koise amar strength hol digital India Aadhaar enabled services UPI payment AI for all strategies into Niti Ayoge dara so he bostukhini amar to strength hoy but applications or khetrot ami sao Telangana's AI mission Kerala's AI in flood forecasting IIT Guwahati's AI for Assamese NLP hehini khetrot implement mane application ami dekhisu weakness of only 23% workforce digitally skilled okol 23% workforce digitally skilled hoy etia internet access okol 43% household ot ase aru gender divide 33% rural women versus 57 ami agote etu saiso then AI research and development mostly imported from global giants weak indigenous base amar indigenous iman khini dhor research and development etio nai mane AI related so hetu eta problem hoy weakness hoy and India must ensure AI becomes a equalizer not a divider so India should ensure that AI amak equality ane sobor majot eta growth ane eta inclusive development ane more divide and more mane distinction and differences create no kore global comparison আমি compare korim USA China EU Africa sorry so ekhini bostu apnalage sai lobo moi gutekhini bostu koi nidu etia নহলে class to besi dikhol hoi jabo philosophical and ethical angle ami use korim jeneke utilitarianism then freedom and security Gandhian view Buddhist view ki koisile ekhini bostu dhuniya ke sabo way forward ami regulation transparency skilling kunkhini important hoy steps public private partnership bahut dorkar AI for social good global governance inclusive AI he bostukhini ami mention korim counter view alab likhim kismane argue kore je AI risk are overhyped just like electricity or the internet AI may bring disruption but eventually stabilize mane electricity or internet or khetrot jeneke hoisile je prothomte disruption anibo pare but eventually it will stabilize bili koy output overhype kori thaka hoise bili koa je hetu eta counter view hoy আৰু AI কেতিয়াও ইমোশন ক্ৰিয়েটিভিটি বা এথিক্স ৰিপ্লেস কৰিব নোৱাৰে ন সো হিউম্যান বিংছ কেনেকৈ সাৰপাস কৰিব মানে according to them right so with proper regulation AI can remain a powerful servant not a master so here proper regulation er ami mane AI bhalke use koi thakib parim boli koise it will not
surpass human beings বুলি কৈছে হেতু এটা আমি হেতু বস্তু কাউন্টাৰ ভিউজত মেনশন কৰিব পাৰো then conclusionত আমি এনেকৈ লিখিম ধুনিয়াকে the purpose of AI is not to replace human but to amplify human potential feel ইয়ে হেতু যোনটো কৈছিলে সেই বস্তুটো আমি লিখিব পাৰো ঠিক আছে আমি এনেকৈ কনক্লুজনটো দিম So next to our whole climate change and its impact on vulnerable regions like Assam. Climate change bikhoye okoman somuke sailo. Introduction ami likhilu. Biggest challenge hoy eto 21st century, right? But uniform no hoy its effect. Kisman region e besi suffer kore, kisman region e kom suffer kore. Aru Assomot ami dekho Brahmaputra Barak river basin or part tot mane bahut ami flood, erosion, landslide, shifting weather pattern ami dekho. Right so homo khetro there Assam is at risk right iman khini problem ami dekhi thako scientific and environmental dimension erratic rainfall and flood ami dekhu earlier monsoons were predictable agote monsoon predictable asile but now heavy concentrated rainfall event trigger heavy flood ajikali bahut unpredictable hoy goise monsoon to ami dekha pau aru annual juntu flood hoy 25 plus districts are affected around more than 5 million people are displaced Bhabokson in 2022 about 5 million people were displaced so every year ami dekhi thako kiman manhur problem hoy kiman khini loss hoy right riverbank erosion 8000 hectares annually ami dekhu je erode hoy goi ase then Majuli kotha to ami janwe lost over 1/3 of its land mass হিবু বস্তু আমি মেনশন কৰিম বায়োডাইভাৰ্সিটি লস আমি মেনশন কৰিম যেনেকৈ কাজিৰঙা ৰাইনো হক বা সোয়াম ডিয়াৰ তে এভৰি ইয়াৰ্স আমি দেখো যে বহুত মৰিব লগা হয় দে ডাই ডিউ টু ফ্লাড টি প্লান্টেশন থ্ৰেটেন্ড বাই মানে ৰাইজিং টেম্পাৰেচাৰ আৰু সয়েল ময়েশ্চাৰ টু চেঞ্জ হৈ থকা কাৰণে বহুত টি প্লান্টেশন হেম্পাৰ কৰে দেন দীপৰ বিল এণ্ড পবিতৰা ক্ষেত্ৰত আমি দেখিছো বহুত ইকোলজিক্যাল কলাপস হৈছে ওয়েটল্যান্ডছ খিনিত social dimension ami likhim je displacement and migration ami dekho bahut because of that health impact ami bahut khini dekho ekhini bostu details ot olop sai lobo ebar just go through it once so that will be enough gendered vulnerability ami dekho economic dimensions then agriculture khetrot ami dekho jeneke rice fish jute tea amar ahomor economy mane backbone hoy right so floodor karone hebu bostu bahut destroy hoy jay juntu bahut dangor huge loss hoy jay আৰু ড্রাউট আমি দেখো বৰাক ভ্যালি যোনটোৱে মানে বৰাক ভ্যালি ড্রাউটটোৱে বহুত প্ৰডাক্টিভিটি লস কৰে বহুত কমাই দিয়ে প্ৰডাক্টিভিটি টি ইন্ডাষ্ট্ৰি আমি দেখো 3% অফ আসাম জিডিপি কন্ট্ৰিবিউট কৰে ৰাইট বাট মানে হে ৰেটিক ৰেইনফল ৰাইজিং পেষ্ট সয়েল ডিগ্ৰেডেশনৰ কাৰণে প্ৰডাক্টিভিটি বহুত কমা আমি দেখা পাওঁ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ বহুত ড্যামেজ হয় সব ক্ষেত্ৰতে আমি দেখো টুৰিজম বহুত ইম্প্যাক্ট হয় right tourismৰ ক্ষেত্ৰত ফ্লাড হয় কাৰণে বহুত মানে ভয় কৰে যে মানে কেনেকেনো মানুহে ফুৰিবলৈ আহিব right মানুহেটো কষ্ট কৰিবলৈ আহিব নিবিচাৰে ন so it's a bad image for us যোনটো মানে আমি ভালকে যদি টেকল কৰিব পাৰো মানে বহুত ক্ষেত্ৰত আমাৰ বহুত ডেভেলপমেন্ট হ'ব tourismৰ ক্ষেত্ৰত আমি বহুত ডেভেলপ হ'ম কালচাৰেল ডাইমেনশন আমি লিখিম ইৰোজন অফ হেৰিটেজ যেনেকৈ সত্ৰ মাজুলী কামাখ্যা ক্লাইমেট থ্ৰেটৰ কাৰণে দে ফেস থ্ৰেট না চৰাইদেউ মৈদাম ৱাটাৰ লগিং হয় festival affected যেনেকৈ বিহু ফেষ্টিভেল এফেক্ট হয় কমিউনিটি বন্ড এফেক্ট হয় সেই বস্তুখিনি আমি লিখিম জিঅ'পলিটিক্যাল এণ্ড সিকিউৰিটি ডাইমেনশন আমি লিখিম ট্ৰান্সবাউণ্ডাৰী টেনশ্যন আহে বৰ্ডাৰ ষ্ট্ৰেছ নেশ্যনেল সিকিউৰিটি সেইখিনি বস্তু মেনশ্যন কৰিম দেন গ্লোবেল ডাইমেনশনত আমি ক্লাইমেট জাষ্টিছৰ কথা মেনশ্যন কৰিম যে আসাম কন্ট্ৰিবিউটছ নেগলিজিবল এমিশ্যন yet faces disappropriate risk echoing the common but differentiated responsibility principle মানে এটো জাস্টিস তো কারণ আমি ইমিশন তো ইমান নকৰো বা যোনটো ইম্প্যাক্ট আমি দেখো মানে ক্লাইমেট চেঞ্জৰ ইম্প্যাক্ট আমি বহুতখিনি ফেস কৰিব লগা হয় ন সো সেই বস্তুটো মানে ইটস নট ফেয়াৰ অন আস সো কমন but differentiated responsibilities কথা হে প্ৰিন্সিপালটো ইয়াত ফলো হয় বুলি কৈছে ইট শুড then SDG impact আমি poverty কথা মেনশন কৰিম hunger health climate action হেখিনি বস্তু কেনেকৈ SDG ইম্প্যাক্ট কৰিছে SDG হেতু বস্তু আমি লিখিম দেন লস এণ্ড ড্যামেজ ডিবেট যোনটো কনফাৰেন্সৰ পাৰ্টি 27 ত হৈছিল যে আসাম's plight strengthen the case for climate reparation for vulnerable region so এখিনি বস্তু আমি মেনশন কৰিম দেন ethical and philosophical dimension আমি মেনশন কৰিম
ঠিক আছে intergenerational equity debate human nature harmony then Assam specific case study আমি কেটামান মেনশন কৰিম মাজুলীৰ কাজিৰঙা বাৰাক ভেলী নৰ্থ বেংক ডিস্ট্ৰিক্ট হেখিনি বস্তু আমি মেনশন কৰিম counter argument kini likhim some argue climate change is exaggerated poor planning worsen disaster poor planning hoy karne o disaster hoi thake mane eto exaggerate hoi kora goise boli koy so encroachment in wetland and floodplain blocks natural drainage boli koy governance failure climate risk amplify kore boli koy because of governance failure climate risk besi hoi ase boli koy so he bostu to ami hetu angle to ami likhim then policy and governance response ki lua goise amar state or national policy mane initiative ki lua goise he bostu kini important hoi jay ekhini bostu olop sai lobo bhalke thik ase jal shakti abhiyan then NGO of training farmers in climate resilient agriculture challenges kini ami sam thik ase ekhini bostu dhuniya ke sai lobo ebar way forward resilient infrastructure dorkar hoy agricultural reform lage eco restoration dorkar community empowerment regional cooperation climate finance inclusive development ekhini bostu ami mention korim dhuniya ke sai lobo conclusion to ami enake blai dhuniya ke Assam illustrate the face of climate injustice low carbon footprint high vulnerability ekhini bostu mention korim as an Assamese saying goes pani hai bhagyo kintu pani hai bipod mane Assam is fortune but Assam is also water is fortune but it is also disaster balancing this duality is the challenge for Assam in the age of climate change so climate change related topic to important hoi jay tar ekhini bostu ami jodi include koribo paro ei bostu khini ami monot rakho amar answer to bohote bhal hobo so okay ঠিক আছে এখিনি বস্তু আমি ইম্পৰ্টেন্ট হয় এখিনি টপিক সুনটো বস্তু প্ৰায় আমাৰ দেখো বহুত খিনি কোৱেশ্চনছ আৰু এখিনি বস্তু কভাৰ হৈ যায় আৰু এই বস্তুখিনি আমি ইনক্লুড কৰি পেলাই যদি আনসাৰছ খিনি লিখিব পাৰো আমাৰ আনসাৰছ খিনি ৰিয়েলি ভাল হয় সো লাষ্ট মোমেন্টত আমি ইম্পৰ্টেন্ট বস্তুখিনি চালো এটা মই ফিলসফিক্যাল এছেও মই ইয়াত দি দিছো ইমান ডিটেইলছৰ এটো মই হেৰি নকৰো ডিসকাস নকৰো এইবিলাক আমি ক্লাছত বহুত ধুনিয়াকে বহুত ডিটেইলছত আমি চাইছোৱে I hope আপোনালোকে ধুনিয়াকে এখিনি ক্লাস কৰি পেলাই ধুনিয়াকে ৰিভিজনো কৰিছে আৰু আনসাৰ ৰাইটিং ইনাফ টাইম কৰিছে সো এখিনি বস্তু ইমান ডিটেইলছত এতিয়া না চাও বাট মই এটা জাস্ট এটা আইডিয়া পাবলে এটা ৰিভিজন কুইক ৰিভিজনৰ কাৰণে এটা ফিলসফিক্যাল আছে মই দি দিছো যে ক্যাৰেক্টাৰ নট সাৰ্কামস্টেন্সেস ডিফাইন ডেষ্টিনি তেনেকুৱা টাইপৰ যদি এটা টপিক আমাৰ আহে আমি কেনেকে এপ্ৰোচ কৰিব লাগে আমি কোটেৰে ষ্টাৰ্ট কৰিম philosophical and ethical foundation ami dim Greek philosophy ki koisile Indian philosophy moral thoughts Assamese ethos ot ki koisil he bostu kini ami likhim then character over circumstance in individual lives resilience in adversity Nelson Mandela ami mention korim Malala Yousafzai mane ami ki hoy important jonkhini bostu related hoy no hekini bostu ami include koribo chesta korim thik ase Assam India freedom struggle to kotha mention koribo laibo ami Assomor example ami diboi laibo right Nasir Borfo kono example dhori log dilu ami so teneke ami structure to dhuniya ke bonam character in governance and leadership public life civil services example ami dim counter example dim so and societal and cultural dimension ami likhim hetu dimension oto ami likhim role of character in youth and nation building so counter view ami likhim circumstance can shape character ঠিক আছে then balanced perspective eta ami dim ekhine dhuniya ke details ot দিয়া আছে আপোনালোকে ভালকে চাইলব এবাৰ পঢ়িললে ধুনিয়াকে বুজি পাবই contemporary relevance আমি লিখিম Assam context আমি দিবই লাগিব then conclusion আমি ধুনিয়াকে এন্ড কৰিম the real test of character is what we do when no one is watching জন উডেনে হেতু কথা কৈছিলে যে আমি কোনেও চাই নাথাকোতে আমি যি কৰো হেতুৱে আমাৰ ৰিয়েল ক্যাৰেক্টাৰ হয় বলি right circumstances are transient but character is permanent circumstances bila khole change hoi thakibo amar environment amar surrounding to khole change hoi thakibo but the way we react to it the way we are the way our character is the way we are as human beings from inside hetu khole permanent thake hetu kete change no hoy so hetu bostu ami dhuniya ke teneke likhi pele end koribo paro thik ase okay so that's it for today আমি important topics কেটামান চালো important point related to it so ji question e ahok related to these topics I hope you can tackle it quite well now
সো ভালকৈ ৰিভিজন কৰক এই ইম্পৰ্টেণ্টখিনি চাই লওক তাৰোপৰি লাষ্ট মিনিট ৰিভিজন ক্লাছেছ যোনখিনি আহি আছে মেৰাথন ক্লাছেছ যোনখিনি আহি আছে সেইখিনি বস্তু এবাৰ চাই যাওক মানে সেইটো আপোনালোকৰ ৰিভিজনত হেল্প কৰিব অকমান লাষ্ট মিনিটত বস্তুখিনি আকৌ শুৱৰাবলৈ মনত পেলাবলৈ হেল্প কৰিব বাকি আপোনালোকে যি পঢ়িব লাগে যি চাব লাগে তো অলৰেডি চাইছেই সো ইমান টেনচন এতিয়া নল'ব এতিয়া ইমান বেছি চাই থাকিব একো নালাগে জাস্ট মানে ওপৰাপৰিকৈ অকমান ৰিভিজন কৰক আৰু থৈ দিয়ক ইমান একো চাব নাই যি পঢ়িব আছিল আপোনালোকে অলৰেডি পঢ়িলে এতিয়া নিজকে ইমান বেছি টেনচন দি নাথাকিব ঠিক আছে ষ্টে কনফিডেন্ট বিলিভ ইন ইয়োৰ প্ৰিপাৰেশ্যন আৰু গিভ ইয়োৰ বেষ্ট ভালকৈ দিয়ক একদম ফ্ৰী হৈ পেলাই লিখি আহক একো ভয় কৰিব নালাগে একো টেনচন ল'ব নালাগে যিমানখিনি পঢ়িলে দ্যাট ইজ ইনাফ এণ্ড ভালকৈ ৰেষ্ট লওক ভালকৈ খোৱা বোৱা কৰক ভালকৈ যাওক এক্সামলৈ উইথ পজিটিভ মাইণ্ডছেট উইথ এনাৰ্জি আৰু ধুনীয়াকৈ এক্সামখিনি লিখক ধুনীয়াকৈ এক্সামকেইটা দি আহক 3 দিনত আৰু all the best from my side all the very best for your APSC mains examination and I'll see you again all the best bye bye thank you